Alors, bonjour, bonjour à tous. Bonjour à tous les Congolais. Je m'adresse aux Congolais pour commencer cette vidéo. Je parle en français et je vais entrer en détail par rapport à ma langue maternelle. Les Congolais dont il s'agit, dont je parle aujourd'hui, ce sont les Congolais qui sont du Kasaï. Le Kasaï qui est le Grand Kasaï. Cette Grand Kasaï, c'est une grande espace qui a vécu de bons moments et qui a de grands hommes. Alors, ndi nsua kuambila bantu bonso ba mu Kasai bua ne kanuena bua kuikala kuni lusa lua kumvuila bana benu wa Kasai lusa bua tshinyi? Kasai washadi musoko wa ndekelu wa ndekelu wa ndekelu wa misoko yonso ya mu Congo, Kasai oriental na occidental. Quand je parle du Kasai, je parle du Grand Kasai. Ndi nsangisha ne Masankuru bionso bivua mu Kasai quand nous nous sommes grandis. Alors, problème wanyu udi bishi? Ndi mumona yaya mukuabu muaba eu mudila muadi bikole, utela bantu ba kuetu bonso mena, wenda utela bantu bonso abu mena, udila bua ne bantu badi bafua ne cholera et puis bantu bakenga bikole ku Kasai. Ça m'a fait du mal. Bu mundi wa ku luseke aku, kukundi mufumine ku kuetu kundela nansha bakuamba nzala. Nangu ndi nsua kuyikila propos wa Kasai oriental ne occidental ku ba Tshisekedi wa Mulumba, ku ba Kalonji Mulopwe, nangu ku ba Kabemba Ngoyi Tshinkunku, mon père. Wewa muntu wa kumpala undi ngakuila mu buena Kasai, c'est le premier ministre, monsieur Bruno Tshibala. Monsieur Bruno Tshibala, vous êtes du Kasaï ou pas? Quand est-ce que le président viendra à ta place arranger ta maison où tu dors? Aucun jour. Sautons cette étape. Président de la République, monsieur Joseph Kabila, akolongwaka te na ndako na ye mpo aya kobongisela yo Bruno Tshibala ndako na yo oyo okolala. C'est ça ton Kasaï. Quand il fut Premier ministre, monsieur, comment il s'appelle le gars? Monsieur de Maniema. Il a arrangé sa province. Aujourd'hui, le Kindu est devenu une très grande ville à propos d'un fils de Kindu. Yo Bruno Tshibala lelo oza Premier ministre, ya yo udi ujila ku Mputu ujila pour 14 millions de dollars pour que l'eau soit saine. Bua bandeku bana benu wewe banu nenu banua mayi mimpe. 14 millions ya mbulamatadi ki nansha ni ngeba to ya Bruno Tshibala to ya mbulamatadi udi bua kuambula mu mushete wa mbulamatadi kuamba ne tuenzayi nunku nuenu kuenza. Deuxième personne undi ngakuila wewe Samy Badibanga udi heba uvue Premier ministre muaba wa ku Kasai lelu udi upostile bua kuikala president wa kuvote nganyi? Udi bua kuvote wewe Samy Badibanga nganyi bua nulekela bantu ba ku Kasai bafue mushindu eu? Wewe Shehu Kitundu udi wa ku Kasai atu tuakula Kabila le président ne peut pas faire une journée sans te consulter. Mpindieu udi ulekela bantu ba Kasai bafue. Wewe Lambert Mende, tu es du Kasai, tu es né dans la province du Kasai. Udi wa ku Kasai. Lelu bantu ba Kasai badi bafua, nenu nudi basomba, nuela nunua cigare, nuenza bimpe. Les témoins de ces événements, c'est les mêmes ancêtres qui sont morts pour ces mêmes Kasai. Nye nulumbulula bua malu au. Tudi tunusote nenu bena bakuabu abu. Tulua kutangila wewe Ngoyi Kasanji. Ngoyi Kasanji washa be baluba bonsu bafua. Ngoyi Kasanji udi ushala ku Mbuji-Mayi nkayebe. Ngoyi Kasanji, tu es sûr que tu peux vivre toi seul au Kasai avec te, te, ton, te, ton entourage ya ba catcheur ne ba boxeur ba muteka mu entourage weba bakulama. Ni bakulama kashiji ni tshiendelele Ngoyi Kasanji. Ditunga edi ki ndia tatuende wa muntu to. Hmm? Kongo ki nditunga dia tatuende wa muntu to. Congo ki nditunga dia mamuende wa muntu to. Congo nditunga dia bantu bonso. Ngoyi Kasanji wangatshi ditunga wedi mu tshibombo, bantu bafua ne nzala, wangata mabua onso a bantu ngwewu, bintu bionso ngwewu. Bua tshinganyi Ngoyi Kasanji? Bua tshinganyi? Kuena wewe bua muana wa, muana wa mu ditunga didi bantu bafua ne kolera adi anyi? Kuena muntu wa ku Mbuji Mayi, kuena muntu wa ku Kasai wa kulekela bana benu bafua mushindu eu? Alors, je suis très énervé bua kumona mushindu mudi yaya ujila ukeba makuta. Yesu udi usomba ku Mputu, katunua mayi a ku Kasai to, mais ça lui fait mal. Ça lui fait mal de voir que matuku onso mashi a mu menu adi ajila, mashi a mu menu adi ajila. Alors, je passe par Ngoyi Kasanji, je, je t'attaque toi aussi, Denis Kambayi. Toi, tu étais le président du Grand Kasaï. Je venais dans les réunions. Qu'est-ce que tu peux faire pour les Kasaï quand tu es maintenant gouverneur de, la, de, de Kasaï occidental? Denis Kambayi. Un vieux bon. Dans le social. Maintenant, tshudi wenzela bantu ba mu Kasai ntshinganyi depuis que vous êtes gouverneur? Depuis que vous êtes gouverneur. Rien du tout. Alors, je vais voir M. Mutombo Dikembe. Toi aussi, tu es un Kasaïen, M. Mutombo Dikembe. Quand on te dit Mutombo Dikembe, Mutombo Dikembe mulo wa mfiondu, mulo wa mfiondu udi ne makuta a bungi. Udi wenzela bantu ba tshianana bintu abi. Pourquoi ne pas faire une cotisation pour arranger afin que bana benu banua mayi mimpe? Kabambi wa beyi. Kabambi wa beya nudi ne makuta. Kanuena bahangila to. Wewe Kabambi wa beya nudi ne makuta. Kansebu. Kansebu wewe wakujila basalayi bilamba tshikondo tshia Mobutu. Basalayi ba ditunga dijima Kansebu mbavadisha. Kasai wafu Kansebu kwena mutangila kumujima mushala. Kalambayi Nzevu. Kanutu numona kudi Kalambayi Nzevu kanuena numona mudi Mbujimayi mushala. Wewe mukalenga Docteur Kashala Oscar wakaloye wana bua kulua kuela Mbemba Kuro Kajamba mu election kunyema lubilu tingi lelu kabidi tshiena kutshiena ne tshikuabu tshintu tshidi bua kulua kuenzela bena Kasai to. Winjila bua balu kunuvote kabidi. Lua yayi banuvote kabidi. Kini Bondu. Kaseka Dieu m'a donné. Maweja Junes. Via Alex Kalala Bajanyi. Nudi ne makuta a bungi bantu bonso bandi ntela aba. Alex Kanda Mupompa. Tshala Mwana. JB Mpiana. Jean-Marie Kasamba. Nenu we Jean-Marie Kasamba television weba mwambulangu wa kutumbisha nenda bantu badi bikala bakwesha makuta. Anu bantu badi nudi nuiba nabu makuta. Anu banudi nuiba nabu makuta ke badi tumbisha kuweba television. Kwena mwa kuakula bualu bua bena Kasai badi baya we Zakari baba basu. Kanena mwa kuakula bualu bua bana Kasai badi bajika badi baya kujijika. Cardozo mwamba wa Kena. Mwamba wa Kena nudi bantu badi bikale ne mfranga mu Kasai ambulishayi bana benu. Ambulishayi bana benu. Hanyi ngakula bintu ebi, ngakula bintu ebi mu kanyinganyinga ka bungi mu dinda dia lelu bua kuambila bana betu bonso ba ku Kasai bikala bumvua muakulu nyi ngakula eu ni non trop c'est trop. Le pays n'appartient pas aux autres. Je finis ce message par une message de condoléances à tous mes frères et sœurs de Beni qui sont touchés par l'événement d'avant-hier. Je concours cet événement avec vous. C'est triste pour le Congo d'être dans un pays pareil où il y a pas chose dure. Quoi dire encore autrement? C'est la mort sur la mort, c'est la mort sur la mort. Tuer, banaliser le peuple. C'est ça. C'est ce qui est là. Donc, mes frères de Beni, soyez en courage. Dieu vaincra.